tempatan, dan akhirnya tiba di Luen Village di luar pergunungan. Di sana, dia terpaksa berpindah ke becak dan merentasi laluan gunung yang sempit untuk memasuki pergunungan. Walaupun begitu, masih ada beberapa ratus meter jalan berlumpur. Permukaan jalan adalah lasak dan berlumpur, dengan rumpai tumbuh di atasnya, menjadikannya sukar dilalui walaupun untuk basikal roda 3, hanya tenaga manusia yang boleh menjadikannya boleh dilalui. Pak Ciklu semakin tua dan agak takut dengan jalan pergunungan yang licin, tetapi dia tidak dapat mengelak daripada bimbang tentang rumah lamanya yang beberapa ratus meter jauhnya. Sia-sia, kenapa tidak kamu tinggal di luar gunung buat masa ini, dan kembali ke rumah lama apabila ayah kamu dan yang lain tiba? Pak Ciklu berkata, rumah lama itu sudah lebih setahun tidak didiami. Orang jahat di pergunungan tidak boleh masuk, tetapi terdapat banyak ular, serangga, tikus dan semut. Ia tidak selamat untuk gadis kecil seperti kamu. Jian Xingxia tersenyum dan menolak tawaran Unclelu dengan sopan. Tidak mengapa, Unclelu. Saya belajar agronomi di college dan sering pergi keluar bandar untuk bertani. Saya sangat biasa dengan perkara ini. Saya tidak takut ular, serangga, tikus atau semut. Dia berbohong kepada Pak Ciklu, mengatakan bahwa bapak dan saudara maranya akan tiba tidak lama lagi, yang menyebabkan dia bersetuju untuk menghantarnya ke pergunungan terlebih dahulu. Tetapi dia tidak menghubungi sesiapa, jadi secara semula jadi tiada sesiapa yang datang. Oh tidak, selain ini, ada juga roh dan binatang buas, jadi berhati-hati juga. Pak Ciklu teragak-agak, seolah-olah dia ingin mengatakan sesuatu tetapi kemudian berhenti. Dia mempunyai sesuatu dalam pikirannya yang dia ingin ingatkan kepada Jian Xingxia, tetapi dia bimbang jika bercakap terlalu banyak akan menakutkannya. Selepas teragak-agak seketika, Pak Ciklu hanya dapat mencari tiang bulu dan sabit di dalam basikal roda 3 dan meminta Jian Xingxia meletakkannya. Apabila berjalan di laluan gunung, mula-mula tepuk rumput di kedua-dua belah pihak, tunggu 2 menit sehingga ia hilang sebelum Anda meneruskan. Dia menggumam bahwa Jian Xingxia hanya menyangka mereka adalah ular dan serangga dan tidak takut. Baiklah, terima kasih, Pak Ciklu. Saya akan ambil untuk sekarang dan pulangkan kepada awak apabila saya selesai mengemas. Jian Xingxia tahu bahwa Unclelu tidak akan menerima uang, jadi dia hanya boleh mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepadanya. Pak Ciklu, saya baru sahaja tamat pengajian dan tidak membawa banyak barang. Saya akan turun gunung dalam beberapa hari untuk mengucapkan terima kasih secara pribadi. Pak Ciklu segera melambai tangannya sebagai penolakan. Sia-sia, apa yang kamu katakan? Tidak perlu berterima kasih kepada saya untuk perkara sekecil itu. Pak Ciklu hanya bimbang tentang keselamatan Jian Xingxia. Jaga diri Anda dan tunggu ayah Anda dan yang lain datang. Jika Anda takut, pergi ke kampung dan tinggal di rumah Pak Cik. Jian Xingxia tersenyum dan mengucapkan selamat tinggal kepada Unclelu. Dia membawa beg di belakangnya, dengan sabit diikat pada pemegang beg pakaiannya di sebelah tangan dan tiang bulu di tangan yang lain, mengetuk rumput liar yang menutupi laluan gunung sepenuhnya. Pak Ciklu memerhatikan Jian Xingxia berjalan pergi seketika, kemudian menggelengkan kepalanya dan mengeluh, sama seperti neneknya, dia sangat berani. Kemudian dia menunggang basikal roda 3-nya melalui jalan gunung yang sempit, dan mengayuh ke arah luar gunung. Jian Xingxia menggunakan tiang bulu untuk mengetuk dan meneroka, perlahan-lahan merasakan perjalanannya. Laluan gunung kelihatan pendek, tetapi tidak mudah untuk berjalan. Jian Xingxia berjalan dan berhenti dengan kerap di sepanjang beberapa ratus meter laluan gunung, mengambil masa lebih setengah jam untuk menyiapkannya. Nasib baik saya datang pakai seluar panjang dan berbaju lengan panjang, kalau tidak saya tercalar di tepi lalang. Apabila mereka tiba di pintu pagar halaman rumah lama itu, Jian Xingxia serta-merta teringat banyak perkara. Dia tahu apa yang Unclelu coba katakan tetapi tidak boleh. Ia adalah roh atau raksasa.
Dia mengetahui semasa tinggal singkat di rumah nenek sebelah ibunya bahwa orang di luar pergunungan mengatakan terdapat roh dan raksasa di pergunungan, jadi tiada siapa yang berani masuk. Hanya nenek yang berani berbuat demikian. Nenek tidak takut dengan perkara itu. Jian Xingxia juga pernah melihat nenek dengan berhati-hati meletakkan sisa nasi dalam mangkuk dan meletakkannya di pintu pagar belakang, seolah-olah ia disediakan khusus untuk sesuatu. Semasa dia kecil, Jian Xingxia agak takut, tetapi apabila dia membesar, dia mendapati terdapat terlalu banyak perkara yang menakutkan. Bagi roh dan raksasa, jika Anda tidak mencederakannya, mereka tidak akan mengganggu Anda tanpa sebab. Perkara yang paling mengejutkan.